想來去巴塱，好當涼个糯米，還無人家好當想到往擺𠊎還曉个之時，分人看像一堆屎。想來佮人借鐳借來買米，還無人家借分你。佢來驚自家，無本事辦，因為自家無本事。想來去巴塱，好當涼个糯想來鄉親，親親親親，上第一條。錢財來，剛剛是分開，該目的地啊所開。該面飯團。無本事叫𠊎讀書，三餐都飯還撈番薯，著該衫褲像爛布，像𠊎往擺最衰過。每朝晨䟘起，𠊎跈阿姆打禾坳，加該秋燒飯𠊎也食盡恁多。一斤今晡日，還無有過好。無本事叫𠊎讀，三餐煮飯還要翻書。來。Hello, kawan. Jual daging kamu mau? Kon mau. Aku mau jual daging kamu. Mau, kon mau. Engkam, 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 engkam. Engkam. 今日坐你前笑去上海講麼个咯？其實該坐你前面啦，所以該貨係哪儕个？佢該位先講話樣，𠊎下背間理查杜裡邊人，佢間無看佢定个該麼儕講話樣个啦，佢知吧？佢該貨會不同人多，佢寫包，佢該當時講話樣啊。𠊎係這把𠊎坐坐下捌。𠊎捌毋用水，用水吧，恁久走。Jadi langsung个坐了，langsung無控制了咧。Langsung噴一天扎落去。在世界上。真相彼佢恁無用。像係上無一隻妹子，你聽𠊎个心裡，一隻一隻个安慰。Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. 咬就毋係嘴。你咬啊兩下時，你落木馬分佢咬啊都。Hidup ini hanya sementara. Sekuntum nyawa di pagi hari.這下水都係恁渴啊。該陣嘛，佢話毋知𠊎下背間車肚裡講到，佢那到𠊎話甲馬莎講話樣啦。Jadi，該間有幾隻番婆人个。佢話，盡悶笑悶笑樣啦。佢那个貨位做事个，無較講話樣哈。這拿出來分佢看一下背包，啥人了，𠊎毋單儕講話个人啊。𠊎吧，甲下背講話个人啊。往擺𠊎咪也係在上山歇到。galau, jangan bohongin anak istri, nanti kamu karena, nanti kamu bencana dalam hidup tenang. 𠊎講佢幾儕人，佢幾儕人嘛，佢都，意思講到下兩萬吼，差毋多，差毋多，頭毛，頭毛，頭毛，頭毛2萬講到高。Curi-curi pandang樣啦，意思啦。頭先佢跟毋知，佢毋知佢面同𠊎个買啥講話到樣啦。你兜吧，佢毋分明个人，自家無講个。你今日自家坐了，係講，今日坐就好，你少做自家分隻了呀。你今日khusus坐了啊，乜就好哈，jadi坐哩，坐哩啊。係講少做對到，自家都分隻了。往擺吾姆也係在上山歇到，聽佢發到真實恁在過。寫差先好啦。往擺上山無麼个工作好做，每日在割樹人家打工。食茶零八。在上山歇到真實係淒涼，割樹人每朝晨行早床，恁樣望像吾姆往擺樣，每日睡爛車，甲吊當爛眠床。真實淒涼，生到像吾姆往擺。寫差來，kawan。啊，白个無？恁濛濛啊，出頭。擺𠊎還曉个姿勢。想到往擺𠊎還曉个姿勢，分人看像一袋屎。想來佮人借鐳借來買米，還無人家借分你。起來驚自家無本事還佢，因為自家無錢子。請啊，這下愛翻打tumpul，jadi毋使翻啦，對哈。Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini hanya sementara. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. 這邊个人恁垃圾个吼，這幾百个東西有，該褲會崩嘛，垃垃雜雜。都整車頭个人了啊，整車頭个人啊都，整下都。毋係hanya一頭一面一衫褲淨係oli啊，連个嘴都還淨oli啊。都整車頭个人啊。因為都，因為上去亂亂啊，手烏烏啊，淨oli啊，又用筆嘴啊，又用筆嘴屙尿，該嘴巴會不會淨oli个？包死个。開始講咧失禁个嘛。因為biasa自家都做了樣个生事咧，我覺得。摎番薯，著該衫褲像爛布。有妹啊！叫啥講了沒？用了air，用air cuki mai用啊。哎喲。啊，笑死。有啥問𠊎？有啥問𠊎啦？有啥敢問𠊎？講你做麼會恁樣食酒啊？佢講吼。Jadi kan問𠊎，用問啊咯。𠊎你毋會食咯。講𠊎酒本身𠊎毋曉个。Jadi，講你拈來買啦。講係毋知，佢講毋知啦。講係毋知，𠊎都拈。Jadi𠊎乜，毋會同人多講了哦。乜用人爭啲爭啲，爭二空窿，爭二空窿，用人啦，行人走樣啦。Jadi seolah-olah都𠊎無聽到麼个樣个啦。根本𠊎你本人食酒哦，樣係吧？Jadi啊，樣係啦。有兜佢食酒kan，karena有个方法恁樣啦，當下mungkin佢試到agak hot恁樣啦，食爭滴滴恁樣啦，佢試到恁好了恁樣啦。Jadi佢試到生死後，佢會試到心理樣啊，含咧pengaruh一隻心理咯。佢又食爭滴酒去啊，佢就恁好了樣啦。Tapi佢个，該佢講个聽个背話，講係毋知𠊎都好樣啦。𠊎就試到，𠊎想愛行樣走啦，走吂哩哩啦。𠊎就想愛衝出兜時，𠊎聽佢恁𠊎个機會啦。Padahal吧，padahal𠊎愛到个東西啦，毋會像佢恁凶樣个。該話menghancurkan个啦，佢愛，一線佢愛到个，這juga係menghancurkan个樣啦。Tapi係講樣menghancurkan，tetap全部都會menghancurkan啦kan，因為到這个毋係講到好个。Jadi，佢愛到个啦，一線佢愛到个，佢合無了个咩？一隻老人家講，有一個坎啊啦，像𠊎毋會好該兜東西吧，𠊎生啊生𠊎知道，這好到咧，生啊生啊也不太好，買上去就會係，你講係講都去嫖，去繪畫啊，去畫啦樣啦，𠊎都毋會幾多愛該樣形个東西哇。因為𠊎想到恁樣形啊，搞啊自家過下來了樣，毋係自家罵煞了的。Tapi有兜時，jadi應該講tua-tua keladi啊，makin tua makin jadi啊。Jadi𠊎 juga難解佢，做麼自家會難解佢kawan。因為毋係單淨妹仔人啊，atau番婆人，atau janda啊，正有佢个masa puber。倈仔人juga有佢masa puber啊。Jadi有兜个佢10過歲，佢經過三下masa puber啊。佢經過三下masa puber。10過歲个，10零歲个，50零歲个樣形啊。Jadi biasa你看到該兜人，sebenarnya佢兜敢講恁樣形，還無佢敢啊去玩boring樣啊。Padahal佢毋sadari啊。搞啊，佢个masa puber tahap yang terakhir哇。佢無sadari啊。5 hari lagi, oh, mau jualan. Tak ada, mai. Tak ada modali. Jan bong ya. 了jan bong啊。了啊，真正jan bong。其實恁愁聽話，人恁愁聽過kan。Kalau男仔人嘛，atau倈仔人嘛，有masa puber。毋係hanya妹仔人。男仔僥都僥出面，女人僥都僥落肚了，kawan。Jadi佢講分𠊎聽吧，𠊎笑人就，該jadi自家慢个過忒了啦，自家慘个過忒了。人無走。啊，你走對到，路上恁長時看毋到。係𠊎死一走。𠊎人係恁waspada人啊。Biasanya你看𠊎背角背角背角樣啦。Masih ada petai mo. Petai kuat lu kaisa mau. 山地頂。該本日𠊎有想到樣，有想到。Cuman嘛，𠊎 dalam kebingungan啊。𠊎有想到，kalau近近時mungkin𠊎曉買分你樣。Kenapa你結婚人在樣个買，在台灣運的。Jadi山口洋juga恁多人買，mungkin你家有啥買了。對應處呀，對應處。𠊎這間一下愛寄東西个啦，愛下到山口洋樣啊。毋係dalam arti𠊎驚你樣啊，毋係哦。因為到了，mungkin係你山口洋較多，剛剛𠊎有下樣了，啊，𠊎都曉買下樣。因為你間在台灣恁遠。過了自家有个方式，寄東西出結出結个樣。係講樣近近時曉。Jadi這下啊，秋了个冬過忒了，不大冬吧過忒了。𠊎這下無好寄東西，該本日𠊎問下，問人講，kalau係講在這儕寄東西，愛也會得寄啊喲。叫愛下山橋樣去，山橋樣去寄啊去。Jadi頭來第一，該毋係講麼个哦。頭來第一毋係恁多樣个啦，過个第二吧恁遠个樣啊。𠊎 bisa beli di sini aja, oh, bisa beli, iyalah. Makanya𠊎講吧，cuman𠊎跟，你跟問𠊎有無？兩時有𠊎講，tapi𠊎先問下來，𠊎曉分你一隻kepastian樣啊。Kalau你𠊎對面還多時，𠊎買破𠊎看佢分你啊。可是毋係近啊。愛行路去到恁遠，愛泅水過个海練法呢。該愛寄分你，對哪買啊？愛去哪買？買一粒粒哪落袋啊？頭來第一，係講隔壁寄啊去，mungkin吧，寄到毋知背面係，atau背个个粒粒無時間毋知啊。Jadi𠊎想到，也分佢兜儕，分佢兜儕去kepala anjing, kaki anjing. Itu maksudnya siapa? Oh，狗頭狗腳啊，該兜該班狗頭狗腳。𠊎無講麼儕麼儕。Jadi自家biasa kan講該一部分个，untuk𠊎个來menyikapi，來tanggapi樣形啊，該一部分个狗頭狗腳樣形啊。Intinya𠊎毋係講你个樣就好。意思上下，會有一部分个樣komentar樣恁呢恁呢樣啦。Jadi上下自家會試著無麼合意看落樣啦，jadi自家乜啊，講這樣个狗頭狗腳，乜來聽你樣个啦。一日無出門，也無人來落東西兩日啊。拜六有，拜六都有。他日無，今日都無。Dan mau patahkan lehermu。𠊎就係愛投大戲啦。分你講出你幾擺樣个，你講愛用佢拗𠊎頸斷樣个呢，𠊎就知道愛投大戲了。因為到了，因為到兩萬廣告喏，這个兜話，mungkin話，用係講，愛來兩班兩班話，該都差毋多買啦。練大條个嘴啦，佢下練大條个練，大嘴下細練差毋多。該人多起來，佢都還無走去，會講該，會講該用現在下人樣講，該多起來个驚你家係喏嘛，𠊎都還無走去，走去有買啦。已經係佢敢樣啦。該多人用假人家講，𠊎都還無走去啊。而且佢人家用多假人講，𠊎甲人家收鐳，甲人家收鐳，多陣講頭那去，佢頭那恁緪，佢頭那恁緪，食了酒，佢kampung恁遠，往擺，往擺。Kiong baru sangahe lah, saya utang dengan kamu, kiong. Saya lagi pusing, kiong. Kamu jangan banyak omong, kiong. Kiong𠊎走，趕緊走𠊎aja。也罵跳，kiong。𠊎都還未像你樣，apalagi，apalagi該種正10個條个。過了佢講，佢燒人，人燒佢了。但係分佢攞到留一個。𠊎講，kalau吂有鐳好辦，你好好同佢講，𠊎講。你爸，你爸毋做得恁樣講話，𠊎講。你燒人吧，毋係𠊎生死，𠊎講。為人燒你吧，又个毋係𠊎生死。Tapi今晡日吧，𠊎講你樣搣𠊎吧，𠊎試著𠊎盡閼。𠊎韶早來看，𠊎langsung講佢聽韶早來看。韶早佢做bis講𠊎有鐵棍，𠊎有鐵棍langsung摎佢攔佢啊。𠊎該晡日你敢恁凶，𠊎講，你也來對，你也來對啊。該晡日吧，𠊎講吧，喊到𠊎想到你吧，食酒，tapi你無酒醉。你看𠊎吧，恁𠊎人來講，你看𠊎恁𠊎人來講，你看𠊎敢用這鐵棍來捶爆出你个車鏡來講。𠊎還來个，該拖劍。啊無，該晡日自家去到該屋，自家去該屋亂，對自家沙漏。𠊎摎佢攔佢啊，攔鐵棍啊。那個，該地落，大家你个車手巾啊，換深長啊。Langsung佢辦，辦到幾條，該幾日來个。𠊎問爸爸過就講，你啊，你毋會講喊𠊎對若辣哥樣形？該兩下對若兒子啊，𠊎都還毋敢哦。對若兒子𠊎都毋敢對佢哦。Jadi，自家想係真對佢無用。對若兒子啦。盡多人寄message分𠊎，有時盡多寄个message，寄來寄來寄去，無用心，真係有時寄生氣生氣。𠊎生同白去，𠊎今日都最後日子啊！有聽𠊎。𠊎生同合在這世界上啊啦。白去𠊎都今日都最後日子哦，都分𠊎。Hidup ini adalah terakhir, hari ini adalah hari terakhir untuk saya. 毋係𠊎毋係用，𠊎講樣講，毋係毋係講，karena saya講了，了毋係愛死哦，無。Tahun depan，tetap佢好啦。該兩日，這日𠊎坐車過來，該暗𠊎拉薩了吧，mungkin韶早後日都好分隻了。Ya，像佢都啥，會，該車主个兩萬個𠊎講个都還未分佢。𠊎毋會分佢，𠊎又个毋會還佢。𠊎又个毋會試著兩萬還。呀，你講舊時，sebenarnya做生事時，愛遽遽過好樣个。像misalkan，你領到這車20條，atau 30條，一隻禮拜後做好，又過強樣个。Cuman，自家吧，毋曉分一個像𠊎樣个，毋曉分樣啥一個keterangan樣來帶來樣。因為到麼个kawan？因為到𠊎吧，毋像你兜儕有个。你兜儕有个，毋曉像到𠊎，吂講過啊，你兜儕就像𠊎樣个kemampuan樣。𠊎乜係啊，你兜儕吧。該自家rintis，rintis𠊎乜講了，你聽幾十年咯。這rintis這bengkel aja用2萬盾去rintis。用2萬盾鐳啊，kawan。毋係2萬盾美金哦，2萬盾rupiah。Rintis差不多berdikari dah. Jatah mertua 200 ribu. Sampai sekarang belum lunas sewa. 𠊎等樣个等起無有个鐳來樣。這些還無下下令對得得路个。啥自家想起真，想起真，有隻念愛分个樣啦。佢自家尋到鐳，自家尋到鐳个哪樣形？自家尋到鐳个啦，berharap dari別人个褲袋呢。自家尋到鐳，berharap dari人个褲袋啊。自家人langsung對對分𠊎，我挑一个，佢分𠊎，𠊎兩萬毋敢分个。該𠊎分佢免免少啊，萬八千、100千、100千、100千，做到100千啊。也講，該你last到呀，你last到，該就講毋要買賣，毋要變賣樣啊。Jadi intinya，佢有辦好了樣，有辦好了，anggap ya tolong佢了樣，根本無辦辦少，不辦少。自家分佢200千，tapi佢辦自家吧。正100千、100千、100千。你辦辦到一條啊，一條辦出，辦隻月啊。條一，條一辦出，辦隻月。Berarti辦隻月你mesti。Kalau係講辦隻月mungkin kan，係講一日辦100千，一隻月kan變三條零kan樣。Tapi kan條一啊，辦出辦隻月啊。𠊎有得買200。該撿到𠊎分𠊎妹，該撿到𠊎分𠊎倈。Anggap這下，這下saling membutuhkan, saling menolong樣啊。Jadi，害得有幾多上下，佢會拿，格格自家無鐳，佢會拿8千來到樣。𠊎人話恁樣講sebetulnya。𠊎人話恁樣講。𠊎人話毋會難个人。有兜人，佢selalu mengajarkan kalau做生事、做頭路，愛有牙根頭樣。該牙根頭看啊會得，啊會生到樣。看啊會生到，看會生到人了樣。像該埔頭人佢來這粒東西用utang kan，來到樣，毋曉，該自家隔壁人樣啦，自家兩班人，自家知知佢食，今晡日佢食个飯傍買菜，一隻自家都知个樣啦。Ya, anggap自家tolong佢，佢tolong自家就好了樣。Jadi𠊎人係恁樣講个。Kalau乜到𠊎人難講嘛，berarti毋係𠊎樣啦。乜到𠊎人恁難講个啦，該都毋係𠊎樣啊，像該樣，該像人家啊。有个多樣个𠊎講樣啊，啊，該都，該把毋係𠊎愛愛个樣啊，毋係𠊎愛用鐵棍去攔佢个樣啊。該人家，該車隊人嘛，幾十儕人啊，就手啊來行咯。基本賣生事，賣生事。佢kernet都還點點啊，佢同bis kan兩隻kernet。佢kernet都還點點。Karena該本日kan佢kernet有該，佢話多講啊，驚𠊎知時候。𠊎把毋驚你都生。𠊎驚吧，無壓力。𠊎毋驚你多啊。Kalau𠊎今晡日愛死話，𠊎就閒閒𠊎講。你講自家毋會驚死，樣啊。Kalaupun harus mati melawan suatu kebenaran, untuk apa kita takut? Hem hem na kawan ya. Oke,今晡日吧，會車个地方，berarti吧，自家个命索吧，都該斷了。Untuk apa kita khawatir dengan diri kita? 你毋好講，毋使就分自家khawatir kan ya。麼个東西都有个路線，麼个東西都有个路線愛出來。往擺無這種HP Android機好贏人那種。像這下話，tergantung个人愛bertindak啊，毋愛bertindak那種。像這下你敢樣搣人，你敢用个刀用个鏡樣形，你最無話七八隻月个案件个啊。講人愛搣你樣啦，係个人毋愛搣你，バディバ佢乜毋敢對你，佢乜毋敢啊。因為到啦，佢toleransi恁大啊，佢toleransi恁大，成個吧，佢恁吹過你。你望到人驚嘛，人心會驚嘛，吂講過人會驚。該兩班條件，喂，兩班條件，該無salah。Di atas langit masih ada langit, di atas gunung masih ada gunung. 𠊎知𠊎尋𠊎屋下會尋死，吂知跌下个底下啊，跌下底下應該分買个價錢啊，吂知車底。𠊎分Tampalak該部車也𠊎講个kan。Kalau Aceh-Aceh lagi pintar, Tampalak mati kelaparan. Bodoh-bodoh。人𠊎毋敢講佢𠊎，人𠊎毋敢vonis佢癲子啊。𠊎毋敢vonis人癲子啊，所以𠊎毋敢講人𠊎樣。因為到想下kan，所以你自家話生到對癲子龍，再就對話自家毋知个樣，自家毋知，你阿爸喊到一個，有一個peran啊，有一個peran，peran摎講到sandiwara kehidupan啊，一個sandiwara kehidupan。Sesungguhnya吧，sesungguhnya吧，cuman kita sa知道了，有一個rasa iba樣啊，iba樣了，kawan。呀，三頭幾百千，三頭幾百千，分你無相干啦，樣啊，佢明啊，你都阿姐阿姐明啊。那佢知道，untuk來多多少少bilang Aceh luar negeri bodoh, bodoh, Nuk Moi dan Andy Wong. Jadi, ya mungkin自家kan，其實這東西吧，一人合人，一心合心那樣个啦。自家juga毋敢講佢𠊎，毋敢講佢狂，毋敢講佢𠊎，毋敢講佢狂啊。這愛山多阿公啊，正敢講𠊎啊。Tapi𠊎話毋會睬佢。你世界上一上一好，但係𠊎話毋會係啦。這都摎一個peran樣啦，一個peran，peran摎講到一個judul，佢有個judul，有個dongeng都樣，有個jalan cerita都樣。這就喊到panggung sandiwara啊。Bodoh balik。自家兩班講敢vonis佢，kalau佢恁樣啊。Kan樣形。Yang memberi itu mungkin dia menganggap adalah suatu amal yang dah, suatu amal yang si penerima itu tidak akan pernah bisa merasa cukup. Kalau Kau bukan bodoh, kenapa tanpa lak pernah Aceh-Aceh luar negeri kasih dia 80 juta? 係哇，這東西kan恁樣形，有人用講出个口話，曉打落人家个心啊，樣啊，打落人家个心。Sehingga啊，這喊到jatuh一開咯，樣，jatuh di atas lamunan樣。你見到到啊，佢講个話啊，jadi佢講出來樣啦。Padahal話，佢毋知啊，佢分這時間教樣，佢分這段个時間來教佢樣。這係麼panggung sandiwara kawan. Lung duduk tiap hari rekening isi otomatis. 係哇，你兜人本事樣做，所以該南平个骨啊，該南平个中部啊，佢untuk一粒骨啊，食出个人啊，講千萬樣人啊，一粒骨。該男个佢都發，佢打出來一寸薄啊，就幾多百粒个骨樣。Jadi在這世界吧，麼个人都有个。麼个時節時愛都敢講个啦。所以這把juga termasuk一開書啊啦，書untuk分自家來學習，mengambil佢个sisi，其實有兩個sisi啊，你話kawan。Kalau kita bawa ke kiri, itu adalah sisi yang negatif. Kalau kita bawa ke sisi kanan, itu adalah sisi yang positif yang ada. Jadi,這兜吧有兩個pandangan yang berbeda juga. 𠊎分明，你兜儕講麼个？Cuman吧𠊎毋曉佮你tambah到恁遠去啦。Ya, kita ini semua ngerti sama ngerti, tahu sama tahu. Jadi,自家毋曉vonis佢，毋曉講mengatakan orang itu adalah orang bodoh. 有人聽過頭juga bodoh。毋係人還仰拗咯，毋係𠊎人會樣做。人聽過頭juga bodoh。恁樣形啊。Jadi佢有兩個sisi啊。Lung. Fakta, Tampalak tiap hari duduk di warung kopi. Malam hong liung. Nyam佢hong ka 5年个分𠊎看。Nyam佢hong ka，毋係講ka 5年啊，還hong ka 3年啊。Hong ka 3年啊。你聽，往擺該前四五年前，講該記者該屋下个啦，該記者講麼个？講一日啊，一隻禮拜，毋係講一日。耐心耐心聽人做个，該記者講个啦。耐心耐心聽人做个。一隻禮拜吧，流去有8000啊，一年流到暗啊，有个有幾條个講哈。佢講你幾擺吧恁好。像該記者講个擺吧，𠊎恁setuju。該因為一個motivasi啊，一個motivasi，一個motivasi來mendorong人个semangat啊。這算到，berarti你kan差毋多一隻細人咯啊，一隻細人，佢都曉分一個pandangan啊。啊，會好做个，無做个啦。那你當下自家大人啊啦，大人嘛，參過細伙老師啊。你想去遐講啊？有兜大人kan參過細伙老師，該細伙老師啊，也曉笑。Satu saat tau Tampalak dan 自家 anak 阿龍親。哦，該無變啊，該隻天然，該隻天生自然，隻天然个anugerah。Anugerah itu, jadi因為佢个婚姻啊，walaupun 自家知佢麼儕妹呢，佢兩戀愛先相愛呢，自家都毋曉差佢哇。佢戀愛人啊，佢相愛人啊，毋像往擺，佢妹隔到一隻愛情，難叫佢恁愛佢。所以佢爸佢姆拍殺佢，打佢出台灣，打佢出香港，恁樣个。往擺，kalau往擺kan，哪買？往擺係，往擺个係真正perdagangan manusia哇，你莫講salah。該只時候的，用來買，佢哪買的，哪打，買去，哪打。Jadi，拆開佢个，拆開个社會婚姻嘛。Hidup itu adalah pilihan. Suatu pilihan, biarkanlah dia yang menentukan. Tidak harus kita itu memaksakan sebuah kehendak. 像𠊎人生樣想。Tapi Tampalak dan 阿龍親 belum tentu damai。 Berarti係講，係講，恁樣細妹吼，係番人都講細bisan嘛，bisan，bisan恁樣細親家咯啊，係親家哦，變親家變忒啊。該ke depannya自家講係講ke depannya自家juga吂知啊。Mungkin會有恁樣jodoh， mungkin話𠊎會佮佢𢯭手打主了了，你敢知哈？自家兩萬會知啦。哦，佢去，佢尋，佢尋，意思講哦，啊，會得在山肚，在山肚，在山溝尾，溝尾背，溝尾背，江肚，江肚去尋。佢尋轉，尋轉嘛，自家話，佢乜ability乜來做下戲片咯，按个judul咯哈，按你个judul係，你乜知啊，鐳乜來了哈，mungkin吧。來到忒多，mungkin个愛人打貨个話，老人家有可樂樣啦。Besan啊，係吧？Besan，besan，besan啊。親家講到親家話besan啊。這番人會恁，這番人會講besan樣啊。Cuman个，一同會講親家，也毋係親家，𠊎無愛分明个。該有个有樣kejadian，佢爸佮佢大無輸啊，後尾tapi佢妹啦。佢佮佢妹都樣，佢爸佮佢爸musuh besar，bahkan musuh bebuyutan樣。吂知後尾，後尾啦，佢爸佮佢爸kan musuh besar，往擺吧。講到，該都拗了火時辣天會相通了啦。Tapi生下了，這細伙个也生恁大吧，叫生弟。該時候佢兜儕大小漢嘛，這細伙子啊啦，這細伙子哇，佢乜hanya，hanya曉，曉用个話。這个細伙子，bahkan都佢教導佢吧，佢曉，曉搣一个perdamaian啊，還無一个perdamaian都兩萬講到佢兜儕曉聯絡，曉有來去，毋會有恁大个，个仇恨哦啦，毋會有恁大不納在心裡了。因為到麼个呢？因為佢兩儕啊，該細伙，該細伙啦，都變兩公婆了樣个啦。Jadi，這細伙生下時，ada hal-hal yang baik untuk分自家大人，tetapi生下一大人呢，一部分个大人，tanpa kita sadari樣。像生𠊎看𠊎細伙樣做的，做到7、8點啊，做到10點。Jadi，兩萬自家會，毋會效率个樣个啦。會毋會小禮，這師傅啊，佢都還知做事，還知尋鐳啊。Jadi，像𠊎用心間，像自家用心間，愛分佢一個pandangan yang baik咯，kan樣。Sehingga佢樣曉，hidup itu adalah rekam jejak嘛，kawan。這你生來，你這你生來，你做來毋好，你交出个，這喊到contoh樣个，你交出毋好啊，該師傅啊，又會聽到毋好。無買𠊎買个人啊，𠊎真係枵到个人。枵枵，𠊎來哪哭哪枵，𠊎就笑，𠊎就笑毋帶到咧，該兩父子分𠊎破手。該兩父子咧，就分𠊎破手，𠊎就毋會枵到个，根本就。Berarti𠊎想到啊，下二擺啊，𠊎師傅啊，佢會學當多啊，𠊎就毋會。當多啊，个人學手藝，你學當多啊，个人學手藝。Jadi𠊎曉分佢一個contoh樣个啦。Jadi係講佢無正無fit kan，biasa kan，但係𠊎做無家幫擺啦。但係𠊎搣無家打dumpul个，个咧咧樣个啦。Daripada apa𠊎教佢打貨樣个啦。教佢打貨，𠊎堵橋，𠊎枵到佢教𠊎打貨樣个啦。該把个masa depan嘛，ke depannya嘛，無法。Jadi有到吧，恁suram樣啊。Jadi分佢个bekal lah. Jadi berikanlah contoh yang baik dan juga pandangan yang baik untuk langkah selanjutnya樣个差毋多。這佢較會賺鐳，佢較會尋鐳。佢尋到，佢乜有鐳，自家juga，這是自家會感謝佢咯。因為到呀，佢mengurangi一個beban啊，mengurangi一個beban，佢把曉尋佢个所費鐳哦，該本日佢買隻HP，買三條零个HP。佢正無fit正買三條零HP，買到無fit11條零，該用佢个鐳買嘛，𠊎無分佢鐳。𠊎有分佢鐳，乜講無分佢鐳，𠊎分佢咩，自家賺來鐳咩，啥因為啲，這bengkel細，因為3日，講Senin Kamis啊。該本日落下，該五日叫8年啊，該有人來拉下，樣拉到三四百千樣。幾百年能拉輪啊，幾百年能拉輪啊。所以上啊，自家會講10日閹九豬啦，9日無豬閹啊，樣。該你，該三四百千，該幾百千你領啊多，該又會拿去balong，辦下balong八百千，拿分老婆400千樣啊，還多翻多減個8千，berarti拿分佢300千。有道理啊，又無東西啊，又無人來拉啊，tapi佢曉趁少自家，佢曉做，berarti自家kan愛感謝佢吧哈。該時，𠊎來往擺時dari細細啊，攏無離開bengkel，用轎車牽來，用轎車載載來，用把猛把。該時候自家還sekitar 22歲个時候啦，23歲哈。20零歲啦，毋知係20幾多歲樣啦，不過20零歲啦，20零歲大大mungkin哈。Jadi，到佢學行个時候啦，佢車底爬來爬去，揸佢隻行，動我个車底，動个頭那去溜去溜。這裡面个哪裡跑啊？無擺个網友無。到佢學行个時候啦，佢都會拿沙紙哦，會拿沙紙哦啦。該10年多啦，該幾年談愛，10年多啦，正个都擺佢來bengkel哦，無擺網友無fit。這世界全部佢無fit哦，這世界人全部佢無fit哦，這世界人全部做無到哦。像𠊎單儕樣騎腳車，該時候啦。Tapi該時候𠊎就買到一趟腳車了。𠊎想到啊，𠊎老買飛機樣个啦。𠊎老買一趟飛機樣。把用該腳車載𠊎老婆去遶了。把用該腳車了，載𠊎老婆去埔頭去遶。毋買𠊎間埔頭歇。該大山肚歇啊，毋係埔頭个。你會大山肚。Sama lah minggu就用該腳車載去遶。往擺啦，還止步呀。Jadi到𠊎倈有5歲了啦。啊，佢都曉拿烏白哦。佢開老師開五六，用爬上爬下，爬上爬下。𠊎看佢把人做樣，𠊎等佢做樣。Jadi有一部分人，佢kan，佢个pandangan kan berbeda个自家。用个吧，你看，佢paksa佢倈做事。佢爸喊佢倈，喊佢倈去𢯭手佢做樣。Tapi自家爸毋曉menjelaskan分佢聽个。Ya tergantung佢兩班人个，兩班人个pandangan，兩班人个pendapat樣。有兜人kan樣。在這世界上人啊，在這世界上，有兜人佢曉看，佢有看落來，佢曉想，佢想落來啊。但係佢曉看啊，佢看了，佢來想，有恁壞佢想恁壞啊。Kalau分你好，但佢tetap想你壞。你有講話佢講落來。Jadi佢講落來話，佢毋知有个無个樣啦。Tapi𠊎生痛話，𠊎就𠊎生痛話。該ke depan harinya, kehidupan saya yang di sekarang, ke depan harinya bukan untuk mereka, untuk diri saya sendiri dan juga untuk keluarga saya. Jadi𠊎毋會驚人家兩班人memberikan一個pandangan untuk分𠊎樣啦。你做你笑啦，你做你講啦，你做你講。Jadi你講幾多久？𠊎分你時間講个5年哩，好無？𠊎分你一段時間來講，講到个5年去好無啦？ 𠊎咪講啊，yang dihina itu, dia tidak akan pernah menjadi sampah. 你看佢恁大啦，你看佢恁無，你看佢恁毋係啦，吂講過吧，佢會變得垃圾。吂講過吧，佢會變得屎。該你都，你係講你上去个啊，你上去，你分人上去，atau你上去，你自家个人樣个啦，分人上去都樣啦。意思dipuja-puji个啦，juga tidak akan pernah menjadi dewa. Dia tidak akan pernah bisa menjadi langit. Dia tidak akan pernah bisa menjadi matahari. Dan juga dia tidak akan pernah bisa menjadi bulan. 兩班講到kawan。人家分人家上去，分人家意思講到，講到puji个樣个差毋多，神氣樣啦，神氣个。吂講過吧，佢曉變隻日頭。吂講過佢曉變隻月光，吂講過佢曉變天啊樣啊，吂講過佢曉變仙樣。Jadi你莫講salah。在這生痛个，hal-hal yang pahit untuk sulit kamu lalui. Hal-hal yang pahit untuk kamu lewati. Itulah sesungguhnya, itu adalah一個ujian啊，ujian untuk分你个ke depannya啦。該時生啊，真難過个，恁難過，恁難受，了時恁難受。到你有受過去啦，到你有受過去，berarti你成人咯。到你有受過去啦，berarti你吧成人咯。人係恁多種人在世界，全部有个人，番人有个人，唐人有个人，潮州人有个人，高樹人有个人，Madura有个人。對人嘛，哎，該成人个人啊，兩班人差毋多。成人个人啊，叫佢akhlak，akhlak yang baik。成人个人啊，佢都毋曉menjatuhkan一隻人。成人个人啊，佢都曉saling menghargai dan juga menghormati di antara satu sama yang lain。毋係saling menjatuhkan, saling mengucilkan, saling menghujat dan juga saling menghina. Apa，這還無吂成人个人啊。Jadi意思屬於講咯，老个一隻田螺樣个啦。Biasanya saya kan tiga田螺，叫對食流體的。佢都還呀，緊係吐你个面前，面前緊係用吐你。佢吐你咧，佢點係三個樓梯啊？佢點三個樓梯？佢嘛毋知，佢个屎朏殼啊，佢屎朏殼，你个田螺尾啊，無个田螺尾吧，木手了，面手了樣。Jadi屬於吧，樣講咯，kawan。自家啦，有張嘴啦，有張嘴，毋係點來管人个指示，打理人个指示一樣个啦，來處理人个樣。屬於个，屬於細路个田螺，田螺裡嘴爆了，佢毋知个屎朏生樓梯个，佢看木手佢都還毋知。Jadi𠊎話根本分人時間个人，𠊎根本人時間嘛，該5年啊啦。Mungkin係講3年忒慢啦吼，忒遽吼，2年忒遽，該5年來看。根本人去看𠊎啊，你講擺啦，mungkin這粒𠊎無吐kan，到下二擺啦，全部都有看。Jadi，好个啦，好个都打緊落，壞个都袂緊錯，壞个袂緊錯。人話愛分人家打落啊，火話愛分人家燒著。足金啊啦，足金都不怕火的。Bahwasanya係講佢金，佢金啊，佢毋係銅，佢毋係鐵啊啦，佢啊毋會驚火樣。佢毋會驚火，金毋會驚火。你燒佢幾百年啊，燒佢幾百年啊，佢都還變金啊，恁樣个啦。Sudah, jangan sok bohong karita. Baik. Sudah posting itu. Oh, kan毋會masalah kok. 毋會masalah。毋會講你佮𠊎，毋會講你佮𠊎。也愛啊，也愛曉養老自家。曉養老自家啦。自家都aja都還有pandangan yang berbeda. Mempunyai pandangan yang berbeda, pendapat yang berbeda. 毋會講公婆，毋會講hanya兩公婆。也愛啊，叫大猛。也愛屬於kan摎上帝樣个，這個也愛啊。Tuhan yang nyata, ya, Tuhan yang nyata hidup di dunia ini adalah kedua orang tua kita. 你識聽人講無啊？𠊎講來。Jadi, apa吧？兩下，兩下生得，沒有，還無。Iya吧。Baru aja matikan motor吧, saya dengar tu. Hah? Apanya? Ini sangkal kipas ni nggak mampu dibuka. Oh, ini yang kemarin tu kah? Oh, mau ganti kelaharnya tu. Kelaharnya pecah. Oh, ini sih mau 2 hun tu. Kemarin 1 hun ya? 2 hun apa? 2 hun lah. Kita kan bertiga baginya. Setengah hun lah. Setengah. Ini bos Ahyuk namanya. Bos Ahyuk. Ini bos Asuk namanya. Hei. Bisa bang, las double ni ya? Apanya? Ini, kipasnya. Yang mana? Double lo ini. Bisa lah. Pan, nangkap jai, Pan, kawat. Yang ngilas. Yang mangkung. Motor tu jangan di situ lah. Pan, motor, mau mundur. Dimundurkan lah, sayangku. Kalian ni bah, tancak diam, diam tolen. Tiap hari tancak. Yo, diam-diam ah. Tancak lagi ya, tancak. Tancak lagi makan. Ya, apa janji tunggu tancak lagi kasih ya. Sampai tak tancak ya. Demo macam bubur ke, Bang? Mantap, kawat. Banyak, Bang. Kawat Umi. Kawat. Tu bah, kawat banyak tu. Kuli-kuli ni kita dah dibuka ya, dah habis pecah. Metang tu, tang lah. Mangkir lah, tang. Hah? Ya. Hah? Mesin pom paip tu, Bang. Mesin pengantar. Air. Banyak tak? Banyak. Terlalu panjang lah. Nah, depannya. Nah, ini tu banyak buka ni, Tin. Nah. Buka ini, wah. Ya. Ini, yang pukul dangu. 50 kilo. Anak bengkel sini, Mang. Ni. Ni. Ni tu kurang besar pernah tak? Dia itu kan besar. Ini. Ini tu ngaraji. Ah, dah bos tu. Memang kuat. Awak dia. Oh, terbuka apa? Terbuka. Ini ke pakongnya. Ini kedua temenggung ni. Mungkin mereka flight sebentar. Ini kepala binuanya. Bisa. Kau tepuk dayu tu mapan. Nama kau bengkel lah, yang bengkel lah, masa antum ke mangkok. Iyalah. Masa aneh kan. Tapi kau rokok lah, nyam ya, orang ya, mau makan apa lah saya nanti? Ah. Baik daya ngantuk kenyang dia. Aduh, mangkok ngantuk. Oh, terbuka aja. Ah. Bagus ditutup kan? Kita sama-sama kerja dompeng situ ya. Ah. Nah, ini kan kalau ke bengkel kan tetap dia bayar itu lah. Ya. Bagi kalau sendiri kan gratis. Bagi hun ya. Ah. Bagi-bagi rezeki, Pak. Iyalah, gitu lah, Pak. Memang harus gitu ya. Lu bagi-bagi rezeki, Pak. Bukan rugi lah, dia mereka tuh satu hari 2-3 kilo. Rancak. Apa nama panjang? Masa kita tak tahu? Hah? Barang lah. Hah? Apa nama panjang? Kemarin ya saya pergi situ, saya bilang, "Sayur apa hari ini? Labu air kah?" "Bukan," dia bilang, "potong sapi," dia bilang. "Ayam lah," dia bilang. Mama suruh beli ayam aduh. Mama beli ayam. Mahan pandai basi. Putus apa? Putus. Mana lah? Dah, masih. Neng basi apa? Ya, balik kau ni nak buat. Nantilah saya beli tali banyak-banyak untuk ikat kalian berdua. Apa nangga? Jadilah itu ya. Apa ya? Yang lima kal kan? Jadilah. Kata Odot, kalau berani apa, Pak, takut-takut katanya. Apa ni suka ndak berani, wah, yang takut. Sat dia bilang ah. Sat dia. Dengan perempuan dia takut. Takut gigit nah ini. Bukan bahasanya, katanya takut. Ndak, emang takut dah. Ndak. Karena kan belum disediakan. Coba disediakan. Ah. Ndak habis tu koyak-koyak celana tu. Nggak ada tali. Kalau pergi ambil tali kali. Kalau tali yang tali Pan sapi. Masih ni ya, sisa tali karamin. Meh. Dah kau ini, dayu nenek. Tali ni nama. Mbah sarak, Dot. Dot. Niku leh ada malik ku. Imu tekan-tekan ku. Sarak kina. Eh, melek ka sama bakat muka bani kari ni. Dia dah dua set di situ. Dah dua set. Oh, gesek lah kali. Baru mau pasang ini langsung ini retak. Dia baru mau mandi. Tujuh kembang apa lah. Baru dah suka perumun. Baru mau pasang ini rusak. Orang dah habis nyangkap. Habis. Nyangkap nang kena rusak. Nah, ada. Bos. Utusan ki, ada kasih. Panas ya. Ngalasnya kayu wah, kawan. Kayu bulat. Ya. Kono, ya kayu. Nah, mana kasih ya, Bas, Bas. Bisa apa itu? Oh. Ndak, langsung pakai kayu tu je, Bang. Ya kayu je, Bang. Bunga. Nah, tiba dilakukan. Ini, Bang, yang benar aja. Terus. Oh, kita pergi. Dia lagi. Dah terputar. Orang ke? Dah terputar ni. Ke makmul mangkong. Ini bakarnya sebentar. Nanti kalau dia kena yang itu, itu payah keluar. Nanti susah kuncinya, yang kayak itu. Ya, rumah, nyebakar ya. Bisa. Bisa. Mana? Coba drop yang dalam dulu, yang dulu. Baru, Wan. Belum. Belum. Belum ada itunya. Tebalnya. Nanti malam. Dulu waktu kita minum dengan si Epen, ingat nggak? Yang dulu tuh kita minum bertiga tuh, sama si Epen tuh, lalu masuk ke parit tuh. Si Epen masuk rumah sakit tuh. Oh. Lucu ya. Sini, Pak. Putus lagi ni. Banyak putus. Kawat pan, nyantak kawat lagi pan, putus lagi ni. Ni si mau jadi 3 hun lagi, oh. Sampai kilo-kilo tu. Kawat murah, 10,000. Di ujung apa nyantak ni? Dia kalau pakai tali itu kuat, lebih kuat lah. Iya. Dia bab besi lawan besi, bab kena gesek, tetap putus. Itu satu tu. Nyeting dah kaki jai. Oh. 吧。 Dulu pernah nggak ni pada tali tadi? Oh. Manggeng, manggeng. Manggeng, manggeng siapa ni? Pan, masukkan kayu. Pan, isi kayu dulu, Pan. Mana? Oh. Apa sih? Ah, tu. Kalau itu ular tadi udah dihabis kita di pantoknya bertiga ya. Ya. Mana? Kalau itu tali itu ular gitu, Pak. Kita bertiga, Pak, habis di pantoknya, lihatlah. Tahan bah, empat dia. Yang waktu kemarin kau nyentuh dapat berapa? Dua karung. Karung ah. Makan apa, makan apa? Yuk. Apa? Nanti malam kan? Boleh. Jap, di rumah ini, Bang, ada yang mau makan barang itu. Belinya satu karung. Itu mau dibuka nggak boleh? Nah. Barang nggak? Ini harus dipotong, ya. Janganlah dipotong. Nggak usah, nanti ya. Kalau dipotong, nanti dia ininya besar, nanti payah masuknya. Oh. Jadi, Pak, harus itu, dengar omongan abang. Dia bilang dia kerja di PT Freeport dulu sana, di Papua sana. Sampai ke Mentrado. Gua goma. Tasi. Mau keluarkan itu nggak, Bang? Keluarkan aja, keluar. Bagus mukanya ya. Ya. Habis gua goma, basi. Itu poteng lagi. Habis poteng, sumpah. Itu batu hitam. Apa? Oh, nyiram dah. Alas. Lupa. Nyiram ni. Lepas dah kena. Ni kena. Menit ni. Oh. 妹妹，哥哥，對吧？ Apanya? Sebentar lagi paling panglima atau jadi ya? Mana jadi panglima kan? Panglima tuh harus bisa itu nggak takut dengan panas. Berapa kelar ni sekarang? 200. Katanya pernah nuntut ilmu dengan Limbad sampai 15 tahun. Siapa? Siapa? Nak buah piano, panglima, Bapak Kaya. Dia nak buah kayu. Apan bukan tambak baya kali, tambak udang dia. Anak buah Mian, anak buah Adut. Dia nama anak buah Mian. Lagu dia ada agak dingin. Dia tu kau simpan hilang olinya. Hidup api. Lalu bengkel-bengkel ni terbakar. Pakai biskuit api ya? Ya. Ada. Hah? Ada biskuit api ya? Dengan dia nyujuk mandot. Nah, di sini dia lah, betul dia. Mana-mana. Nanti ini kalian pasang ke sana. Udah ada barangnya nih. Tinggal tu. Tinggal nyucuk bah. Berapa dia bilang? Kasih 80 ya. Mayar, Pan. Hah? Mayar lah. Enggak, Pan. Jangan lah, ngayon no karamin. Nantinya kita atau nanti akan antarnya. Terus sambil nonton band nanti, hendak nonton. Mana ada band? Cari ya. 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 Oh. Kalau kita pergi nanti singgah aja ya. Oh. Jarang. Ini lagi bisa pakai kan ni? Apanya? Kipas. Bisa lah. Untuk pakai 2-3 hari kan masih mampu tuh. Ah, ganti aja lah. Baru piringannya apa udah kuat bengkok tuh. Oh, ganti baru aja ya. Kalau kemarin tuh masih bagus kan? Iya. Mana kerja terbaru, jangan tangkap, sampai karah tahu. Ndot. Hah? Anak kenapa tuh, Bang? Di mana kerja terbaru? Dia kan ke depan, kalau mau nalin dia. Kok. Kok. Dia taruh rujak lagi. Rujak aja ya, Pak. Kok. Heh. Ya tambah basi. Nalin mekom kita kok. Bikin itu kemari, Pak. Cuma parah lagi jam nalin-nalin. Coba mana ke bangku? Eh, mana? Enggak jualnya. Oh. Ati wa nalin aku pada. Buka me. Ke mana bos Dompeng nih? Ngajak mas karyawan ni. Oh. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. 做一些。Jadi阿力這个生事先用做官。Jadi這做好，佢吂langsung還鐳，jadi个暗時間去个屋撿鐳樣个。你們這兜人啊，个暗暝去个會所啊。Hidup ini 這把全部把朋友家。Jadi該近近近近个歇來，這兜算到窮kampung个狗頭狗腳樣个那個。這窮kampung个狗頭狗腳啦。Biasa, biasa dong啦。今日有七八萬噸貨來買三包菸了哈。錢還會夠頭夠腳啊。這半年佢因為哦，慢慢，juga，該都自家該个啥啊，講分20年了樣个啦。敢買？𠊎吂佮你借，你算還到。𠊎吂佮你多借了，你算還哦。你分狗頭狗腳啊！Sebenarnya該把毋會難，cuman佢把毋知个路樣啦。Cuman喊𠊎，𠊎愛langsung樣參kan，都算毋到路樣啦。該sebenarnya曉langsung樣開，jadi吧，自家咧，扎扎个，一燒燒下个樣啦。無有算到七八萬輪樣啊。該時間係都走个，來吹吹啊，佢都曉路到。𠊎講燒个鐳，燒个鐳啊，哎呀。敢毋敢講佢聽都毋怕，𠊎把燒个鐳个。等一下，用開開開開kan，蠻貴樣哈，毋係用bahan啊。用hanya用力用一算，佢都蠻貴啊。燒下个鐳樣啊。都無上百千間就毋會貴。這個尋鐳無夠啊。Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini hanya sementara.係𠊎開dompet个東西，無拿去分人買，𠊎敢買啊？該大山肚𠊎敢買？自家个腦屎kan beda。這腦屎啊，有時人各人各人腦屎樣啦，各人个想法啊。Tapi佢啥曉開，全部曉開，買東西佢好買啊。一不就嘛話，這個開bengkel開買。Jadi佢賺來鐳都愛分自家兜喎。Jangan sia-siakan。了，還係不使用。Itu yang Tuhan beri. Hidup ini hanya sementara.你愛快樂，你愛歡喜，係無尋到花心个倈子。佢愛歡喜。心無尋到花，心該來子。係講一見佢惜你，能夠佢毋會仰對你，會分佢激心。毋係前年个幾多儕穿个時節，該半年嘛，往擺𠊎落嚟了，所以幾多儕啊，食自家吧，食半20年咯，jadi都，這半年真好啊，你無看佢樣形啊？咩講來半好？意思係講自家樣形啊，無？該啲，該山谷个啲樣形啊，呀，該啥窮啊，樣形啊，自家恁閒閒就自家。所以kita juga bilang。一見係講佢就惜你。叫啥biasa問𠊎，叫你敢罵佢無？毋係講罵佢，打佢个都還敢啊！毋係講罵，𠊎驚罵。毋係講罵，打佢个都還敢啊！你去落下班未使用嘛？係講一見佢就惜你。全部都𠊎人啊！歇到在世界上壓力，得到麼病最難醫。𠊎講笑，𠊎相信。這係喊到做面結工啊，面結工啊，摎人家十三副樣啊。自家慢慢來尋錢，自家做人係愛曉變，每日長期做事面，愁做愁面忒，𠊎為了錢。 做麼个佢兜儕毋拿去，佢兜儕unsak啊？麼原因你兜kawan？Unsak大哥kan有bengkel。佢兜儕毋拿去分佢兜儕unsak。因為到了，該兜較毋會知个樣形啊。你拿來吧，𠊎共你做吧，harus有鐳个樣。毋愛吧，毋會。佢儕上𠊎儕無辦，𠊎就毋會睬佢。Mungkin佢儕都自家都恁牙樣啦，這毋係牙樣啦。問自家試著用去哪買哦？呀，𠊎試著𠊎看破，𠊎乜做分你啊，你去，做分你尋鐳哦。𠊎就講毋要。Karena自家話，毋知suatu saat nanti啊，樣啦。自家个乜untuk想你今晡日个，這想少做後日个啊。所以有兜人佢會餓肚啦，𠊎有晒目啊，𠊎看佢落个後尾種款式。你識差毋多啦。你个心吧，蠻翹个。毋好講哦，無辦法，意思講到兩萬吼。人情啊，樣啊，像佢兜儕，當過錢都變个，加減。Bahkan往擺跈𠊎學習个人，該跈𠊎學習个人，變𠊎Q到，變該兜啦，40零儕人，該儕50塊，𠊎又个毋會masalah去到。Tapi該儕又个無事，佢个單儕穿个加減咯。有兜去馬來西亞做，恁貴無？食忒啦。Dek ah. Nak jatuh nanti, Dek. Hah? Mau makan nggak? Nggak mau. Mau makan, Adek? Papi gorengkan telur mau kah? Hah? Nggak mau. Mau apa aja? Nggak mau makan kah? 𠊎愛鐳隻belacan呢。鐳隻belacan來食了啦。無本事叫𠊎讀書，三餐煮飯還撈番薯，著該衫褲像爛布，像𠊎往擺交朋友咯，乜辦人佢有幾多？Jadi佢有隻，這隻朋友咯，佢就開ikatan咯，這班好ikatan，ikatan kebersamaan樣。你開kebersamaan恁penting。所以啊，你這，該兜人吧，自家毋係講pamer樣啦。該你兜，知會吧？Mungkin吧，多類人吧，盡多人吧，毋識佢樣啊。Tapi𠊎有會堵落pedalaman堵落呀，盡多人識𠊎。𠊎會masa屋愛睡在kampung肚，kampung肚啦。𠊎怕人家毋會知道，哦，愛menaruh一個curiga到該个了。Jadi世界裡个風水个，个風水，歇了在這世界上裡，交合一隻人樣啦。這个無講佢有，atau無，atau麼个東西，intinya吧，𠊎知你吧，𠊎識到你，你係𠊎朋友樣。變成belacan个先。曾經你播種，只是你要告訴我。落山竹子，年年的你要訴說。係講像𠊎恁樣形个倈仔。麼人敢來到𠊎个身邊裡，愛讓𠊎單儕試著無本事。啦啦啦啦啦啦啦啦，啦啦啦啦，啦啦啦啦。落這賣啦，這賣結你啦。這石頭結啊。Jeruk purut人家講啊。落滴味精啊。這味精開用略大个台。這一下推進的，langsung叫包空出來也不會開得大。啦啦啦啦啦啦啦。啦啦啦啦啦啦啦。啦啦啦啦啦啦。係講叫𠊎想起，就係感情个故事。想到往擺𠊎做細个之時，看人家談情傷心，真想起佢。該日湯也飯盒會大隻啊？該老人啊。𠊎話毋會食哦，𠊎毋會食个鴨哦。你知無啊？Jadi𠊎恁樣看佢樣啦，𠊎變毋會食。恁樣看佢biasa該該節个，該看佢話，永久啊，這個𠊎就變去到，無，愛痛佢啊，就𠊎去到，那會个樣啦，𠊎求痛，𠊎兩隻求痛，痛會濕，用food belacan。煠熟个，分煮，煮盡香个。當今晡日一困𠊎都無念會食啊。要大鑊嫲啊。還帶轉到kampung去。帶轉分𠊎叔姆食啊。Wah, selamat sore. 哎呀，sore。無麼好食啊。無麼好食啊。煨belacan來食啊。食了啦。了買你了。食生啊，食生嘛殺青啊，攞個用。你來炒又好食，生生食又好食。𠊎係個人樣食。香啊！思念頭。吂辣，吂鹹，吂甜，吂酸啊！因為鴨肉啦。還無食。𠊎煎吞食，到先。𠊎滷个鹹春啊，叫大把啊。乜無人食。叫卜嫲，毋該老人啊，還來分兩下。佢無對象哦，咱來尋該老人啊。哎，這把刀用轉下來。Eh, Bang. Ada kue situ, eh? Baru udah. Udah ya? Ya. Santai ya, Bang, ya. Oh. 哦，叫阿力呀。